Paera, kia hoki ki a koe, kua tūtaki koe ki ētahi Māori e angitu ana i roto o Hapāni, pērā i a Joseph, a Jamie Joseph, engari kua tūtaki hoki koe ki ētahi o tātou e mahi ana i ngā mahi rerekē o roto o Hapāni me te angitū o tā rātou noho i roto i tērā, tēnā whenua. Pēhea te pā o tērā āhuatanga ki a koe? Kāre e kore he rūnga manawa, he koanga ngākau tērā mōu te tūtaki atu ki ērā momo tāngata? E mea ana koe, Scotty, e koa ana te ngākau ki te kite i te hunga Māori e angitu ana ki wāhi kē, ki whenua kē. Ko te hunga pēnei i a Tāmati Ellison mā, i a Luke McAllister mā, ngā kaitākaro toa e tākaro tonu nei, e whai hua nei ki wāhi kē, ki Hapāni nei, ka mutu ko te hunga pēnei i taku tāina, ahakoa kei tawhiti e tākaro ana, Engari ko te ngākau nui ki te tākaro, ko te nākau nui ki te whai hua ki wāhi kē. Ā, ka mutu ko te hunga pēnei i a Billy Rollo mā kua whakatū whare kōhungahunga, ā, kura kōhungahunga hei whakaako i te reo Ingarihi otirā i te ahurea Māori ki, ki ngā tamariki o konei, ā, ki ngā tamariki Hapāni nei. Tērā tonu te, te kaiako a whare wānanga, a, a Matt Cotter tērā kei Sapporo e mahi ana, ā, e whakaako ana i te ahurea Ainu. ā, kia pai ake i tana mōhio, ā, i ngā tāmitanga ki ngā taumahatanga ki runga i ngā iwi taketake o konei. Nō reira, he koanga nākau, Scotty, ā, ka mutu, he pai te kite i, i te hunga Māori e tāia nei, ā, te tutuki i ō rātou wawata, ā, ki whenua kē. Tēnā koe, tēnā koe i tēnā whakautu. Nā, hei whakatepe ake i rena o whakaaro whakamutunga ki te whakataetae ipu whutupōro o te ao i tēnei tau 2019, te tino miramiratanga ki a koe, te tino āhuatanga rānei e kore e wareware i a koe. O hāunga rā te koretake o ngā Ōpango ki te whakahoki mai i te ipu o te ao, e hoa. Me kī, ko te kaha, te pakari o te whakahaere o tēnei whenua o Hapāni i tēnei tōnamana ki te taumata e eke nei i tēnei o ngā tau, he tuatahitanga mō tētahi whenua o Āhia ki te whakahaere i te whakataetae ipu o te ao mō te whutupōro. Ā, te āhua nei, ā, me kī, he whakangungu, he momo whakangungu tēnei mō ngā whakataetae o Rimipia ka tū anō ki konei ā tērā tau. Otirā, Jamie Joseph āna mahi hei kaiako, hei ārahi i te kapa o Hapāni, ka mutu, ā, ko rātou pea te kapa ka tino maharatia mō tō rātou wairua kaha, mō tō rātou hiakai ki roto i tēnei whakataetae ahakoa Kāore rātou i te kapa i whakapaetia ana, ā, ka eke ki taumata kē atu. Koirā te āhuatanga mō tēnei wā e Scotty, ā, me kī, hoki ki te kāinga, whakarite anō mō ngā whātau e heke mai nei. He tika, he tika hoki tēnā kōrero. I te wā e ora tonu ana te kapa o Hapāni i roto i te whakataetae, ki au nei koirā te, te whakatihitanga o te whakataetae me kī, engari Rapaera ki a koe taua pātai anō rā ki a koe e hoa, he aha te āhuatanga, ngā āhuatanga rānei o te whakataetae ipu whutupōro o te ao ka noho pūmau ki te pae o maharatanga haere ake nei te wā? Scotty tua atu i te kai, ko te wairua pai o te hau kāinga, ā, ko, ko te ngākau mahaki, ko te manaakitanga, ā, i uhia mai ki runga, ā, ki a māua, otirā ki runga ki a, ā, mātou katoa o Te Reo Tātaki, ā, e awhi nei, e ārahi nei i a mātou, ā, ko te pai o ngā tāngata o konei he nohopuku, ā, he wahangū anō hoki, he hūmārie, ā, Ka mutu, ka ngaro ana māua i runga i ngā tereina, ka āwhinatia e te hunga o konei. Ā, nō reira, koirā te pai, ā, koirā hoki, ā, ka tau ki tōku ngākau, ā, haere ake nei te wā, Scotty. Ka pai. Hei whakatepe ake e hoa mā, Irina, wēra ō pango rānei a te pō nei? Ō pango. Tatau? Ngā tatau? Kāore kore. Me Wikitōria. Ngā tatau? Ā, mā te 20 pea. 20 neke atu. Ko Ruatahi e kī ana ō pango mā te 20 neke atu. Me whakaora anō i te mana, me whakaora anō i te mana o te kapa Ōpango, nō reira me neke atu i te 20 piro. Rieko Ioane, Rieko Ioane. Rieko Ioane, kia toru ngā piro ki a ia, kia toru ngā piro ki a ia te pō nei. E hoa mā, e mihi, e mihi nui ana ki a kōrua i te pai o ā kōrua mahi i roto i ngā wiki nei i a kōrua i Hapāni, kua tino piata mai te māramatanga, kua hīnātore te māramatanga, Nā ā kōrua mahi i roto o Hapāni, nō reira, nei te mihi nui a te motu o Aotearoa ki a kōrua, hoki tū mai ki te kāinga, hoki ora mai ki te kāinga, tēnā kōrua.